Durante loron hirak liubá, enerjia liña eletrisidade sempre mate-lakan iha parte Comoro to'o Likisá, hodi estraga komunidade nia sasán eletróniku. Situasaun ne'e mós fó impaktu ba inan isin-rua sira ne'ebé partus iha Sentru Saúde Comoro. Relasiona ho problema ne'e, daudaun ne'e parte tékniku Eletrisidade Timor-Leste identifika ona problema liña distribuisaun enerjia eletrisidade ba komunidade iha parte Comoro to'o Likisá, no sei rezolve iha tempu badak. Entaun, problema ne'ebé mak mosu, ita identifika ona, ohin dadeer-saan mós ami halo enkontru ho diretór, ho ita-nia responsavel sira, EDTL nian iha Likisá, para iha nia ramu sira-ne'e, hanesan ba husi estrada prinsipál mai Dili, ne'e loloos ne'e ita monta di'ak ona. Maibé iha tama ba área hanesan Loidahar, Bazar Tete, bainhira akontesimentu ne'e ba ahi mate, liña nia cabang sira tama ba ne'e, nia ramu sira tama ba ne'e, mós iha tuan, tuan ona. Iha ne'ebá mós iha ai-horis, dala ruma ida-ne'e, nia bele kauza ne'ebá agora. Kauza ne'e akontese, nia impaktu mai liña. Tanba ne'e ita halo ona diagnóstiku, ita halo identifikasaun ona, para mais tarde ita bele ko'alia mós husi parte liña transmisaun nian, ne'ebé mak responsavel ba subestasaun. Oinsá para bele ita halo ajustamentu kona-ba nia setting ne'e, nia konfigurasaun, para kuandu ahi mate iha fatin aldeia sira-ne'e, suku sira-ne'e, labele afeta mai liña boot. Ida ne'ebé ita halo hela. Mas ohin razaun, muda ba ne'e ba ne'e mak ohin ha'u esplika tiha ona. Ho akontesimentu ida-ne'e, liña sira ne'ebé mak, la'ós liña jerál, ne'ebé mak subestasaun Likisá mai Dili, maibé nia cabang sira ne'ebé liga ba suku aldeia sira, iha Loidahar, ohin dehan Bazar Tete, iha fatin balu, ne'ebé kuandu akontesimentu, kuandu hetan avaria ruma, nia impaktu mai agora. Impaktu sira-ne'e mak ami halo ona diagnóstiku mós, kolega sira, tékniku sira iha EDTL, ne'e mós ohin be diretór distribuisaun rasik enkontru tiha ona, identifika, para bele halo protesaun sira ne'ebá, para bainhira mate iha suku aldeia sira ne'ebé izoladu ne'e, labele afeta mai liña ida-ne'e, ita la'o hela. Iha segunda semana ne'e, komunidade iha parte Comoro husu ba tékniku EDTL atu hadi'a kualidade servisu. Eletrisidade loron ida mate dala rua dala tolu. Halo estraga ami-nia jeleira, ami-nia televizaun, eletróniku sira-ne'e ami-nia estraga hotu. Às vezes kalan boot, ahi mate, to'o tuku 4, tuku 5 foin ahi lakan. Às vezes meiudia hela hanesan ne'e, lakan hela, to'o tuku 2, tuku 3 mate ona. Husu ba para sira ke ba ahi ne'e halo nusá para ahi ne'e bele konserva nafatin labele mate. Antes ne'e, Asosiasaun Tane Konsumidór mós hato'o ona pedidu ba Konsellu Ministru no EDTL EP atu hadi'a kualidade servisu EDTL, hodi fó atendimentu ba konsumidór sira ho di'ak. Daudaun ne'e kliente ne'ebé rejistu iha EDTL EP iha territóriu Timor-Leste hamutuk 300.000, no totál reseitas ne'ebé EDTL hatama ba kofre Estadu husi fulan Janeiru to'o Novembru tinan ne'e hamutuk dolar amerikanu tokon 46. Abraão Amaral, GMN.